Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang kelima di antara hak-hak anak yatim, yang kelima haqqur rahmah, yaitu hak kasih sayang. Qala ta'ala, firman Allah ta'ala, kalla bal la tuqrimunal yatim. Dan firman Allah ta'ala, fa'ammal yatima fala taqhar. Dan firman Allah ta'ala, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Nah, kemudian yang kelima di antara hak anak yatim yaitu adalah haqqur rahmah. Haqqur rahmah itu bisa kita artii adalah haqqul ihsan. Karena rahmat itu artinya kasih sayang. Kasih artinya pemurah. Sayang artinya tiada pemarah. Ada dua kalimat, kasih dengan sayang. Nah, itulah disebut namanya rahmah. Rahmah kalau bahasa lugat artinya riqqatul qalbi, artinya tipis hati. Kalau rahmah ke Tuhan kada patut diartii riqqatul qalbi, karena nang bahati itu kita lah, karena hati itu anggota badan nang ada di dalam. Nah, kalau Tuhan rahmat itu artinya al-ihsan, artinya berbuat baik atau iradatul ihsan. Qala ta'ala, firman Allah ta'ala, kalla bal la tuqrimunal yatim. Surah Al-Fajr ayat 17. Di dalam tafsir kalla sekali-kali tidak. Itu jar bagus bewakaf di kalimat kalla. Nah, kalla itu ternyata di dalam tafsir artinya la ikrami bil mal wal gina bal bil hidayati wat taufiq. Tidaklah memuliakan aku Tuhan terhadap hamba bil mal wal gina dengan harta dan kekayaan. Nah, jadi harta dengan kekayaan tidak menjadi tolak ukur orang itu dimuliakan Allah. Kada jadi tolak ukur. Buktinya Karun sugih, ya kan? Buktinya Saklabah sugih, Fir'aun sugih. Nah, jadi kada kawa diulah tolak ukur. Jadi la ikrami bil mal wal gina. Nah, bahkan ikrami bil hidayati wat taufiqi. Tetapi aku memuliakan orang nang berduit itu atau kada berduit bil hidayah wat taufiq, dengan adanya hidayah dan taufik. Mudahan kita hidayah taufik berataan amin. Nah, jadi bukan meraga banyak berduit, ya kan? Nang ianya adalah hidayahnya. Entah. Biar banyak berduit mun kadada hidayah, jangan harap kawa bersedekah. Cilingan lalu dicilingi waraah, ngarannya kan cilingan. Apakah orang bahari mengarani cilingan tuh cilingan? Rupanya rancak dicilingi soko. Sumbangan, dasar sumbang, aur nyawa bepintaan. Apakah orang bahari itu mengarani sumbangan tak?
sama ai bendahara. Ngapakah jadi orang beuri mengarani bendahara? Artinya benda nang hara kalau ku hilang. Bendahara. Panatia, dasar panat jadi panitia. Nah, jadi itu orang beuri itu bagus juga mulah kalimat-kalimat tak. Nah, jadi Allah Ta'ala memuliakan seseorang bukan dinilai dengan hartanya, bukan dinilai dengan kesugihannya, tetapi Allah muliakan seseorang hamba itu dengan taufik, dengan hidayahnya. Nggih. Al-Qur'an biar 2-3 besusun di rumah, mun kadeda hidayah jangan harap terbaca Quran. Kalau HP hari-hari di tangan, udah kita ketujuh baca Quran. Amin ya Allah. Al-Quran tuh papalingan kambang. Kalau kambang mun kada kita siram kambang layu, asal jangan plastik aja. Kalau Quran munya kada kita baca yang layu hati saurang, hati kita. Nah, jadi oleh karena itu hidayah itu nang nikmat yang luar biasa. Hidayah. Rumah biar parak lawan langgar lawan masjid, mun kadada hidayah jangan harap kawa turun ke langgar ke masjid. Jadi hidayah itu luar biasa. Nah, wala ihanati bil fakri wal killah, dan aku tidak menghinakan terhadap hambaku dengan sedikit duit atau fakir kada sing duitan. Kalau ada orang susah, ada orang sedikit duit, itu dinilai ini orang hina ini. Unda lain, bukan pandangan agama, pandangan syariat, pandangan Tuhan kada kayak itu. Jadi tidaklah Allah menghinakan hamba dengan fakir, dengan sedikit duit. Bal biddalali wal maksiyati, tetapi Allah menghinakan hamba dengan kesesatan dan kemaksiatan. Nah, jadi maksiat, sesat itu adalah kehinaan dari Tuhan, bukan kada berduit. Nah, yang hina tuh sama ini, biar berduit ya kah, cuma digunakannya ke haram. Yang maras tuh kada berduit gawian mencuntan. Ini parah ini. Ini ngarannya asqal asqiyai man ijtama'a fihi al faqru fid dunya wal faqru fil akhirat. Orang yang paling celaka di antara orang celaka adalah fakir di dunia, fakir di akhirat. Hidup sudah membilupah, ternyata bejuhur kada, beesar kada. Rugi tak? Rugi. Ya Allah, hidup sudah dunia sakit, akhirat pulang sakit. Nah, rugi tak? Rugi benar tak? Rugi benar. Orang pintar tuh sama ini, munya dunia umpama kada kayak orang rumah beton, kita beton juga, cuma betunduk. Aku kurang suai rabah. Orang rumah bakaca-kaca, seorang bakaca juga, cuma bakacawang. Banyak lagi jendilanya belum tuntong, behalang lawan papan dinta. Jadi sekalipun rumah kayak itu, yang penting sembahyang 5 waktu, yang penting beribadah, yang penting hadir ke majelis ilmu. Mudahan hati rasa sugih. Amin. Nang di dada gini nah, rasa sugih. Biar banyak isi duit, sembahyang kada, hadir ke majelis ilmu kada. Dunia tertinggal, akhirat parai. 0 tambah 0 sama itu. Cuman nang maras tadi Pak, mana susah ada sembahyang, itu nang maras. Nah, jadi itu makna kala dulu. Balla tukrimunal yatim, bahkan beduit
Nggih, bahkan la tukrimunal yatim ay la tuhsinuna al yatim, tidak memuliakan mereka akan anak yatim, yakni tidak berbuat baik mereka dengan anak yatim. Nah, jadi oleh karena itu orang yang diisi harta yang dilimpahkan Tuhan, bukan dengan harta itu Allah memuliakan orang yang berduit, tetapi Allah memuliakan orang berduit dengan duitnya inya menyantuni anak yatim, dengan duit itunya menyekolahkan anak yatim, dengan duit itu inya memberi makan anak yatim, dengan duit itu inya menyelamatkan anak yatim daripada nang gawian-gawian nang kada bagus. Nah, itu kemuliaan orang sugih, bukan dengan semata-mata sugihnya, tetapi dengan sugihnya itu membantu menyantuni anak yatim. Itu kemuliaan si sugih, bukan duitnya. Kita diisi mata nih, ulun umpat betakon, orang buta, orang kada melihat, kira-kira ada lebih isi biji mata? Ada bisi, cuma inyak kadada diisi manfaat mata, yakni melihat. Ada orang kada mendengar, tuli, kira-kira orang tuli itu ada lebih isi daun telinga? Ada bisi daun telinga, cuma inyak kehilangan manfaat telinga, pendengaran. Itu tak dintu jua ilmu, dintu jua harta. Ilmu tunggal jangan rasa aman, ya kah? Bersisa Bal'am beura, bahkan iblis pun berilmu, cuma ilmunya kada manfaat. Nah, apa kada manfaat? Kehilangan hasyah, kehilangan takut. Jadi takut bagi orang berilmu seperti melihat bagi biji mata. Takut bagi orang yang ketujuh berdengar ilmu itu seperti pendengaran bagi telinga. Ada orang diisi telinga cuma kada mendengar, ada orang diisi mata cuma kada melihat, ngarannya tuli, ngarannya buta. Dintu juga ada orang diisi ilmu cuma wani lawan Tuhan. Kalau di film tuh ngarannya walid. Nah, film walid aja bang tak. Inta naujubillah, aliran sasat macam-macam. Itu kadada hasyah. Innama yahsyallaha min ibadihi al ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah daripada hambanya adalah ulama. Berarti takut itu manfaat daripada ilmu. Punya ilmu kadada takut berarti kehilangan. Berarti ilmu tunggal belum lagi. Dintu jua harta ulang, ulun turunakan dintu jua harta. Jadi munya sugih wara, paham juga wara? Sugih haja, berduit haja, rumah ganal haja, diisi motor 2-3 haja, ya kah? Cuma kadada diisi manfaat harta. Sedekah ada, nyantuni anak yatim dah, membantu pesantren kada juga, mak itu rugi tuh, rugi. Kadada kemuliaan disugih, nggih, kemuliaan disugih dengan kesugihannya inya kawa menolongi agama Tuhan. Sama itu. Sekali lagi, sugih itu ada dua, ada sugih karamatan, ada sugih istidrajan. Sugih istidrajan contohnya Qarun. Kalau sugih karamatan contohnya Nabi Sulaiman. Bukan dilarang sugih, bukan dilarang. Yang dilarang itu kada bermanfaat hartanya itu nah. Nah itu satu. Dalil yang kedua, fa ammal yatima fala taqhar.
surah Wadduha ayat 9. Fa ammal yatim fala taqhar, maka adapun anak yatim fala taqhar, maka jangan engkau hinakan. Fala taqhar itu di dalam tafsir fala tahtakir, jangan engkau hinakan. Ada anak yatim, cuma sudah gana, sudah sukses. Ditakuni engge ketika di panti, waktu di panti asuhan, apa yang maulah kada senang hati. Oh, ternyata yang kada senang hati adalah orang-orang sugih mengundang saurang jadi apa ngarannya ta? Jadi pajangan kah? Oh, kisah menyantuni anak yatim. Untuk amplopnya nang 2 kilan gitu nah. Buka ke rumah isinya 5.000. Marasnya anak yatim. Itu hati-hati benar. Hati-hati banget. Jadi oleh karena itu pala tahtakir, jangan engkau menghinakan anak yatim. Apalagi Nabi Muhammad pernah yatim. Nabi Muhammad yatim. Jadi wahai Muhammad, jangan engkau hinakan anak yatim karena engkau pernah yatim. Sampai itu. Ada qiraat yang membaca bukan fala taqhar, dibacanya qaf, itu qaf kecil. Jadi bacaannya sama ini. Fa ammal yatima fala taqhar, kada taqhar, qaf kecil bukan qaf besar. Oh, ada qiraatnya fala taqhar. Apa arti fala taqhar? Fala takbas wajhaka ilaih, jangan masamkan muha ikam di hadapan anak yatim. Ini muha ini nah, jangan masam lawan di hadapan anak yatim. Berarti kata-kata masam tuh kada senang, entah minta duit kah inya, lalu masam muha, tanda kada senang nih. Nyemuha ini warna hati kita, launul wajah, launul kalbi. Warna muha, warna hati. Hati itu punya gembira, muha nih berseri-seri. Hati ini punya supan, muha ini apa lagi nih? Pink kah? Teping imujinya nih kita tak munya sarik, muha nih hirang kita tak. Kalau habang apa habang karena sarik kita tak. Nah, jadi muha ini nama masam itu kayaknya hatinya kada senang, abbasa wa tawalla. Jadi masam muha. Jadi masam muha tuh kada bagus berarti. Nang bagus tuh manis muka, basyasyah, manis muha. Jangan masam muha. Nah, jadi di hadapan, artinya sama inilah, artinya sampai muha aja jangan pemalar, senyum aja jangan pemalar. Jangan hinakan anak yatim, ya kah? Jangan masamkan muha di hadapan anak yatim. Ini luar biasa. Agama kita tuh, agama Islam ini nah, menyentuh sampai ke situ. Terkadang kita kada peduli, lain anak seorang juga jar, ya kah? Nah, lain keluarga seorang juga jar. Nah, dinta kada peduli kita, kada peka. Nah, kemudian dalil yang ketiga pulang, padzalikal ladzi yadu'ul yatim. Maka bermula demikian itu
nang orang yang mendustakan agama, ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Tahulah siapa orang yang mendustakan agama. Adalah orang yang mendustakan agama adalah orang yang meninggalkan anak yatim, membiarkan anak yatim, mengherdik anak yatim, iakah inya kelaparan, inya kada bebaju, inya kada sekolah, inya. Nah, itu termasuk orang yang mendustakan agama. Jadi alhasil sama ini barangkali orang yang berisi harta, alangkah elok, alangkah bagusnya ada berisi niatan, ya kah? Entah itu sesama orang-orang berduit, ya Allah, ada akan panti asuhan nyantuni anak yatim, itu luar biasa itu. Barangkali kita mendengar ada istilah di Indonesia 9 naga. Mun kawa di Indonesia ini ada pulang 9 haji pulang. Gitu. Cari nang berduit banyak, nang berduit orang Indonesia nang Islam banyak. Ya Allah, Haji Bus Batubara, Haji Anu ngarannya. Haji Bus Batubara, Haji Anu. Di Kalimantan Selatan siapa? Di Kalimantan Anu, di sini di situ. Nah, ya kah? Ulah 9 haji. Barang membantu pesantren, ya Allah, bantu sekolahan, bantu masjid, bantu anak yatim. Dinta kehendak nih hayal. Mudahan hayal jadi kenyataan. Amin ya Allah. Kepingin, ulun gin kepingin. Dinta. Kita terkadang ada ulun bisi pondok, nggih. Ada petugas kantor setiap bulan menarik SPP. SPP murah jadi pondok tak? Nggih. Termasuk murah lah. Berapa SPP? 30.000 sebulan SPP. Berarti sehari 1.000. Parkir kendaraan 2.000. Larang pada parkir. Nggih. Larang pada parkir. Jakanya harga parkir 2.000 sebulan 60.000, ini 30.000 separuh parkir. Ada aja nang kada kawa bayar. Nah ternyata ada beberapa orang yang kada kawa bayar tuh ulun perhatikan juga. Satu, inya anak yatim. Yang kedua, kemungkinan inya orang miskin, kada anak yatim. Ini miskin nih lawan anak yatim. Sekolah hendak duit kadede. Adinta han beri maras banget. Nang lain bayar cuma kayaknya salokal tuh paling berdua bertiga pang takurong. Cuma lokalnya banyak kaya juga. Adinta. Kalau kehendak kita tuh kada diisi panti asuhan. Datang ke guru. Berapa ikong anak yatimnya? Anak yatimnya 20. Nah ulun menjamin SPP-nya setiap bulan. Berapa orang? Sikong. Berangai? 20 orang nang berucap sama itu. Nah, tak tutupi itu. Nah, diantara itu hendak jadi amal jariah. Sukses inya, pintar inya, berilmu inya, mengamalkan inya. Ulun yakin insya Allah orang yang menolongi dengan hartanya insya Allah dapat amal jariah. Jadi amal jariah itu bukan semata-mata masjid aja, bukan semata-mata langgar aja, bukan semata-mata bangunannya aja, orangnya tuh, orangnya tuh. Nah itu pun insya Allah jadi amal jariah. Bisa tak harap orangnya pada bangunannya, biar ada bangunannya, cuma kada beisi, mati pesantren. Jadi karena kita mau ungkusi lalu inya sekolah, karena kita mau ungkusi lalu inya berilmu,
kita mau ungkusi lalu inya sembahyang, inya puasa, inya bangun malam, insya Allah yang mau ungkusi dapat amal jariah. Jadi amal jariah itu bukan semata-mata bangunan, makhluknya di bangunan tuh nah itu tak mun kadeda makhluknya itu ada bermanfaat bangunan. Jadi oleh karena itu perlu juga memikirkan makhluknya, kada bangunannya aja. Nah jadi oleh karena itu amal jariah itu termasuk. Bahkan ada riwayat ketika manusia di depan surga, mereka padanya hendak bedulu masuk surga. Ujar Haji Mabrur, ulun bedulu, ulun Haji Mabrur. Ujar Saikum, ulun pemuasa, ulun pembangun malam, ulun penyadakah, inta ulun ini itu amal ibadah. Alhasil ditakuni sebadataan, ikam kenapa jadi pemuasa? Siapa melajari? Guru. Ikam jadi bangun malam semangat, siapa melajari padilah bangun malam? Guru. Ikam jadi penyadakah, siapa melajari? Guru. Berarti pemulaan masuk surga behirinya Bang guru. Nah ditetap ternyata si guru ini tahu diri. Si guru ini tahu diri. Ya Allah ya Rabbi, artinya inggi bujurai ulun melajari si sugih pemurah, si abid pak ibadah, si abid pemuasa, ya kah, melajari manasik haji, manasik umrah, munya kada dilajari kena tagawi nang larangan-larangan ihram. Ulun ni memperhatikan nih umrah nih, ulun memperhatikan juga haji. Bukan kayaknya lagi jamaah itu yang terlanggar larangan ihram, baik ihram haji atau ihram umrah, jawabannya satu aja, kada tahu. Kada boleh kah? Kada tahu. Kada boleh kah? Hidup ni mun kada beilmu, kita jahil. Si jahil inilah yang maulah kita menggawi sesuatu nang kada bagus. Sangkaan kita bagus, sekalinya kada kada boleh kah? Kada tahu. Nah ya tata nang ulun perhatikan nih, orang tolak umrah lawan tolak haji, mangapa talanggar nang larangan-larangan ihram, baik itu larangan ihram khusus laki-laki atau khusus bini-bini atau laki-laki bini-bini. Jawabannya satu, kada tahu. Itu jawabannya. Berarti kada belajar, berarti kada belajar. Nah penting banget. Alhasil guru tahu diri. Ya Allah ya Rabbi, ulun kada hendak masuk pemulaan, ulun jadi beilmu, ulun jadi alim, ulun kawak mengajar karena ada orang yang maung kusi. Berapa sih? Berarti siapa berdulu masuk surga nah? Orang sugih pemurah. Nah, takurihing nang sugih pemurah. Itu tak. Guru kami tidak sugih, cuma kami ada harta sedikit. Keluarkan harta nang sedikit nang kita mampu. Itu pun insya Allah termasuk amal jariah. Membangun masjid kada pasti sabigian masjid. Membangun masjid hukuman bana masjidan. Nah pagarang sekalipun ganalnya kayak sarang burung. Sarang burung tuh kira-kira sebuting parselin sako. Berapa harga parselin sakotak? Berapa isinya? Bagi, nah seapa harga parselin? Ayo pang minjem pulpen. Siapa di toko bangunan di sini? Berapa harga parselin sebut sekotak? Kita ulah 50 ribu. 50 ribu itu yang sekotak aja. Sekotak berapa? 1 meter. Isi kotak berapa buting?
banyak bergantong-gantong nih lah. Ada 4, ada 6 lah. Nggih. 50.000 nih kita ulah berapa isi? 4 aja kita ulah 4. Berarti 50.000 bagi 4 nya duit orang nih lapah mah hitung. Duit seorang coba tadi. 50.000 bagi 4 12,5. Berarti berapa tak? 12.500 lah. Nah, berarti 12.500. Nah, berarti pian sudah hukum membangun masjid sekalipun sebuting keramik. Nah, manbana masjidan sudah hitungan sebuting. Cuma jangan juga pang mendengar nih sabuting je hidup. Nah, hukum membangun artinya kan sama ini, bukan berarti orang susah kadakawa umpat di tanah. Dinta artinya orang susah pun kawa umpat juga, umpat andil. Nah, itu nang ulun senang tak. Ulun ada bisi kawan bahari waktu memondok inya orang Kalteng. Wah, ini di Kalteng alhamdulillah banyak majelis-majelis, mulai banyak pesantren. Ulun perhatikan lagi dahulu mencari masjid kan alih di lorong. Ya Allah. Ya wah, ini alhamdulillah bersyukur wah ini alhamdulillah. Jadi ada kawan bahari orang Kalteng, inya itu sekolah di pondok dibiayai masyarakat. Nah, bagus masyarakatnya, pembakalnya nah. Ulun tatangi jempol. Inta jadi sekelas dengan ulun, selokal ulun. Inta jadi punya Ramadan wajib kulik karena imam di masjid. Inta karena di situ kadede tutuhannya. Inta punya baca doa salamat tuh mencari guru kampung sebelah. Beri maras banget. Kada kawa guru sebelah pada radio doa salamat. Pakai tape HP sana. Doa selamat buka di YouTube. Suruh baca doa seorangan. Saking parahnya tuh lah. Nah, rupanya berpikir nang pembakal segala macam-macam. Nah, kayak apa kita nih nah memandii orang mati, mencari orang jauh. Imam tarawih orang jauh. Tuh ada anak si anu tuh nah, rajin kayaknya, pintar kayaknya, cuma duitnya kada ada. Kayak apa kita beturuk-turuk anu bus kangarnya, anu biaya ongkos sekolah kira-kira aja bang juga dinta. Nah, ji ikan berapa ji? 100.000. Pian 200. Nih tak kumpul sebulan ongkos sih sekolah. Alhamdulillah wayah ini jadi guru di kampung. Siapa nang mau ongkos sih tupang nang beturuk-turuk di kampung tuh. Karena inya berdulu anak masuk surga. Kada jadinya asupannya nang mau ongkos sih nang orang tadi nang berdulu. Nah, untung kalau orang nang berduit pemurah atau sederhana pemurah, mengapa geram berdahulu masuk surga. Nah, sudah. Kemudian yang keenam. Yang keenam yang terakhir hak lawan anak yatim sekalipun banyak lagi. Ini garis besarnya ijmalnya. Yang keenam hakul wilayah. Hak wilayah pada hartanya. Ada ailih hak wilayah pada hartanya. Jadi ngaran harta anak yatim, ampun anak yatim. Ya kah? Ditata. Hartanya, badannya, nah ada badannya dan pendidikannya. Qala ta'ala firman Allah ta'ala wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan allati yablugha ashuddahum. Dan janganlah kalian mendekati akan harta anak yatim illa kecuali mendekati harta anak yatim billati hiya ahsan dengan cara yang lebih bagus. Apa di kitab tuh kahibzi malihi jar
seperti menjaga akan hartanya. Kalau ku dicuntan orang, kalau ku dipintari orang, kalau ku dipandiri orang, ngarang kakanakan. Nah, seorang jaga akan kakanakan tuh kada kawa diunjuki duit banyak. Kadang ngaruan habis. Minta seorang jaga akan. Atau ada lagi watoh silir ribih bihi, atau dikelola akan duit nang banyak tuh. Nah rupanya abahnya meninggal, yatimnya berduit, ada warisan, boleh dikelola akan, didagang akan, masukakan ke modal seorang. Cuma ingatakan syirkah ngarannya, berapa bahaginya. Jadi kena maongkosi anak yatim itu nya kan berduit nih, pakai duit inya sekolah nih, pakai duit inya nang ujungan ribihnya tuh. Nah berarti kaina punya inya ganal. Nah tong nih tongai duit ikam sekian, kadebak kurang duit, langkar tuh kadebak kurang duit, karena duit asal tuh dimodalkan. Ongkos makan minum sekolah tuh ujungannya bahaginya nang duit nang diputarakan tadi. Nah sama itu boleh watah silir ribih bihi, itu ngarnya billati hiya ahsan, hatta ya beluga asyuddahu, sampai inya balik, sampai inya kuat balik, sampai inya berakal, sampai inya pintar, sampai inya bisa mengelola harta. Nah unjuk ke inya. Nah duit ikam tuh pinta. Nah warisan ikam beri sekian. Nah nih paman mudalakan umpama keluarganya nih, paman mudalakan saini nah ujungannya ongkos sekolah ikam di sini tuh. Nah bisa ikam hendak usaha apa, hendak kawin kan apa kah? Nah itu bagus benar. Itu ngaranya billati hiya ahsan. Sekali lagi, siapa yang diisi panti asuhan anak yatim, apabila pengasuhnya sugih, kada boleh mengambil harta daripada anak yatim. Apabila pengasuhnya susah, atau yang begawi tukang masak macam-macam itu susah, boleh mengambil bil ma'ruf, dengan kadar inya bagawi. Munya sugih kada boleh. Ini perlu banget diperhatikan. Atau dengarakan ulun atau orang yang kawin mengambil janda. Cuma jandanya mati laki, lalu di rumah itu ada anak yatim, berarti ada warisan. Tolong diperhatikan. Mantang-mantang seorang tabimi orang berduit, lalu hartanya kada ingat, sekalinya tak ambil ada hak anak yatim. Adinta ada sedikit cerita ngi ulun tahan inggan sini. Ada cerita sama ini. Ulun membawa arwah abah sidin stroke, nggih bawa terapi. Jadi ketika itu sama keluarga juga nggih, lalu bapak pandiran rupanya keluarga nang membawang ini berucap, nggih ulun jar senang umpat kaum nggih jamaah nang kadema arwah, apalagi tabuat nang arwah itu berisi anak yatim, takutan kaluku nasi arwah tamakan harta anak yatim. Bujur juga. Nah waktu itu arwah mama meninggal. Ulun ini angsul lah ya juga supaya marwah nah. Anu jer ulun ampun maaf nah, inggih ulun ni biisi meninggal kuitan, mama meninggal. Nih ading ulun inya lagi anom lagi kanakan
lagi halus gitu teh. jadi jer ulun sama ini, kita punya ada orang meninggal, ternyata inya tuh anak yatim atau ternyata inya piatu, ya kah? Lalu kita menyangka-nyangka nang diaruhakan gitu sampai menyeratus, menyahari, mendua hari, meniga hari, menuju hari, menyalawi, ma 40, marta pula langsung menyeratus. Kalau di hulu sungai ada menuju puluh, imbah menuju puluh hanyar menyeratus. Dinta. Kalau orang Jawa ulun dengar ada menyeribu. Bejer. Ulun ini rancak saruan bang. Ada menyeribu. Orang Jawa menyeribu. Nah jadi ujar ulun sama ini kan mama meninggal nih. Nah nasi arwah nang menyahari, mendua hari, meniga hari, menuju hari ma 40, menyalawi ma 40, menuju puluh hulu sungai hanyar menyeratus. Ulun senang hulu sungai karena terbanyak aruhannya, tambah 70. Nah anu jer ulun, kita jangan memadahkan itu harta anak yatim, jangan dipadahkan harta anak piatu. Mengapa gerang ini abah bah semalam anu ma'arwah duit siapa? Duitku jadin. Nah berarti duit hidup. Karena kan harta itu ada ngarannya harta guno gini, engkau begunu aku begini. Harta guno gini, apalagi bebinian kita terkadang umpat bagawi arwah mama atau kepaumaan lapah pada arwah abah ini tetap sungsung bangun di dapur, sungsung betetapas, ya kah? Sambayang berjamaah, makanan sarapan pagi sungsung banget, macangan kepaumaan, itu tak. Karena pukul 7 beimbai berdua turun kepaumaan, pukul 11 kena bulikan, abah imbah mandi berabah istirahat, mama nah mengucak tilasan, berpikir ke dapur bulan makan tang hari. Ayo ke gampangan jam 1 kayaknya turunan pulang sembahyang juhur makan, turunan pulang laki bini berdua. Ini mata ulun melihat nah. Pukul 5 kena bulik, kena sembahyang asar, minta kayaknya abah kawama ngopi dulu santai. Mama bebulik pulang ke dapur ke habis maghrib tuntung sarap makan malam, kayaknya imbah isa mama tuh beli lipat. Abah tuh main TV jana uperapan japa nah. Contoh aja gini, contoh aja punya sama ya toh. Berarti telapa siapa nah? Mama. Jadi kada aneh adanya Indonesia nih harta gono gini, lain di Arab sana, ya kah? Pebinian sebuting ya diranjang, cocok kayak keluar awak mau berpisahan. Nah jadi ada harta gunung gini, ya kah? Kayaknya abah dapat waris dari arwah mama nih. Nah yang ma'arwah tuh nah dua buting. Satu, barangkali nang diarwahakan tuh bukan harta anak yatim, tetapi harta gunung gini. Kira-kira laki sayang di bini, aku ma'arwahi biniku jasidin. Satu, halal kada? Halal, jangan takutan marwah pian, punya saruan jeng tangan. Yang kedua, seandainya kada harta gunu gini, barangkali yang kedua wasiat umpama anu abahnya lah munya ulun meninggal ujar nang bini atau nang laki munya meninggal kayak orang lah ma'arwah lah arwahi ulun ma'arwah lah halal kada wasiat gunu gini. Jadi kada pasti pang ma'arwah itu harta anak yatim sama itu. Itulah barangkali jawaban ulun nggih supaya kita jangan takutan ma'arwah dinta ma'arwahnya ada orang takutan ma'arwah tulak harta anak yatim jar. Nah dinta ulun kada makan nasi ma'arwah nang maniga hari kada makan diolan apalagi nang ma 40 besi ma 40 tuh besi banget
Nah kemudian diantara faidah inggan situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, karami ya Rabbi bil Mustafa bil Mustafa balagh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.